Kuila no sini media suna hambai, song tini
sini buba garangai kahya suba su khana phajak song tini suba su khama jakangkai sini asram bari constitution ni purba basai bari jomodar kamiwa song kahya suba su khaya song suba su khaimani yakai kahya sagrajok bini bumung yakai rara boli the borma bo balake chugya te bini saksure balake hamya yaku yak bo kamkai tamnai bo himu bo maya tabok boys rong khaba te yak rok bo kamkai tisamya balake jungle plajak sung abok khana bagai boro sung kine kihisa subasu khana phakya sung subasu khalaga sung oro je tongnai rok te baki rok tongo tongo sung oro phaima rok khya sini manok song te sini brongnang sukumar te sini mama onil song te huisal jong tongo te onodit song sung jotono jono rang kichami chekai sung tini bono subasu khlanya phayo sung niji bokrino haipono korino bisungte sung kori hin khna kai sung jotono jono kichami chai sung tini subasu bono khlanya phakya sung bono kabang rimai phono marung project sirite iringanai kasarika abo hairo sung bukha tongkhano yaksugya sung bono na moto on bagai sung je mansak sung bono tini kihisa subasu khlakya asunu hambai sinimung kita mungka ani sinimung kai ang Tripura Mothani Khwai district ni working president an bumung kai Trithit Deborma hambai